Ta konsehá biaheronan entre Aruba, San Martin i Boneiru pa posponé nan biahe pa un periodo. Personanan ku pa un motibu speshal tòg mester bini for di Aruba òf San Martin pa Boneiru ta obligá pa yena e deklarashon di salú i tambe nan ta obligá pa bai den karantena obligatorio durante di dieskuater dia, manera esaki ta menshoná tambe den e ordenansa di emergensia ku nos tin. Tur persona ku te ku dia sinku di ougùstùs último tabata na Aruba i a bini bèk Boneiru mester vigilá nan propio salú hopi bon. Si bo tabata den kontakto estrecho ku un persona ku a tèst positivo pa Covid diesnuebe, e ora ei mèlda bo mes na sero ocho shen ocho shen, e number gratis telefon di Salú Públiko, òf mèlda bo mes na bo dòkter di kas. Mesun kos ta e kaso si e persona aki a bishitá un di e barnan òf e gym ku a klasifiká na Aruba komo e sitionan di riesgo. Si esakinan no ta e kaso, e ora ei, manera semper, Mantené distansha sosial bon, no bai enkuentronan grandi, keda kas si bo tin i si bo tin keho, yama un bia mas e number sero ocho shen sero ocho shen ku ta un number gratis òf yama bo dòkter di kas i mèldu bo mes. Muchanan ku a bini bèk for di Aruba siman pasá i no tabatin kontakto direkto ku personanan ku a tèst positivo pa covid diesnuebe, esakinan bo bai skol normalmente otro siman. I sin problema. Si esaki no ta e kaso, mi ta konsehá un bia mas pa nan keda kas, tuma kontakto ku Salubridat Públiko òf nan dòkter di kas. Residentenan di Boneiru ku na e momentonan aki ainda ta na Aruba òf na Sint Maarten por regresá Boneiru ku un dispensashon di gezaghèber. Por hasi petishon aki na ripet at bonairegov dot com. Mi ta ripití e email adrès ta ripet, R-E-P-A-T, apastaartje bonairegov dot com. Manera nos sa, for di momento ku espasio aéreo a habri bèk na yuli último, ya kaba indiká ku biahamentu ta tuma lugá riba propio riesgo. Por lo pronto no ta bini sosten finansiero pa ningun hende ku ta den eksterior i no por bini bèk Boneiru. Residentenan di Aruba i otro paisnan ku ta na Boneiru a mes ta responsabel pa regla nan regreso pa nan paisnan.